Mae yna byddach da amdano'r tri. Wel, Sgelon Bronze Soldier sydd wedi cael. Dyna fe. Y wobr gynta. Ie, i Ceri Wainwright, un sydd wedi bod yn llwythiannus iawn, wedi, fel wyt ti'n gweud, wedi cael y tocyn air yna i fynd i gystadleuaeth y cydi. Ceffyl neu poni gorau mewn llaw ifanc yn y wlad. Ond ennill y dosbarth y merch heddi. Yn ail, Gert Fabas yn dangos ar ran Ingrid Dylatre. O Ffrainc, ie, mae hwn, ie, bydd i digon ples a hwn digon ples yn y dosbarth hyn. Yn drydydd, Eath Braveheart. Ac yn bedwerydd, Little Byram Harry Potter. Ie, dyna fi. A pedwar yna wedi aros yn yr un safle ro. Ydy, maen nhw. Dwi ddim wedi newid dim byd fyna, heblaw wedi goffod alw nhw mas, ond wedi cymharu ar diwedd y dosbarth a penderfynu bod y pedwar na fel maen nhw yn ei llygad hi. Sgelon Bronze Soldier, wrth gwrs, wedi cael ei fagu gyda brydfa Sgelon. Sgelon Consort yw'r tad a Burside Penny Black, y gaseg. Wrth gwrs, Ceri Wainwright yn ennill y dosbarth yma oedd y beirniad yn yr adran yma y llynedd. Wel, mae Tweety yn cadw gerdded ar ôl plesio nhw. Mae'n cadw gerdded, dyw i ddim drosto to. Ydy. Wel, y march Nefydd Adferth sydd yn cael... A mae hwnna'n boblogaidd fyd gyda'r genedlaethfa. Mae nhw'n meddwl yn cytuno gyda'i. Bod Harry Potter, Little Byram, o Nefydd Adferth, wrth gwrs, yn cael mynd lan rhyw 2 spot bach. Holl bwysig. Enillydd y dosbarth i'r meirch yn yr adran by y Merlod Cymreig yn mynd i Sgelon Bronze Soldier. Dyma'r marchnogaeth Miss Ceri Wainwright. Y beirniad Tweety Nimmo yn cyflwyno'r rhosglymau i'r cystadleuwyr. Dyma'r ddau gyntaf, Sgelon Bronze Soldier yn ennill y dosbarth ac yn gwisgo'r rhywbeth goch ac yn yr ail safle y Dagio Delor sydd wedi bod yn poblogaidd iawn gyda'r gynulleidfa fan hyn yn Llanelwedd yn cael ei arddangos gen Gert Fabas. Llon gyfechiadau mawr i Ceri Wainwright yn ennill a dosbarth i'r meirch yn yr adran by. Dyma ni Sgelon y Bronze Soldier.
Thank you.